Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times, Rohingyar hóbor. Aijja roibar, Mer 7 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Mongdor doini Kilaidong hoóde zaga yián mazé gorif gorif Rohingya musolman ókkol háitto loti duk fadde yián loi buli kessú Rohingya musolman ókkol murát mazé giyé, murát giyé de héçe Mog ókkolé lot faiyóre itaráre gereftar goríbolla buli kucíc goijjé, kintu zedún manúic accíl, edún manúic dáigi faijjé, eggúa Rohingya dáigi no fare de ibáre becá-becí Mog ókkolé maijjé. Mog ókkolé mari baade Bormar hókumotóre gosái diyé, zibár nam Zahid Hussein, bafor nam Somit, 28 bosór boc, ibáre mariyóre norom gorí félaiyóre Bormar hókumotóre gosái diyé. Ehónor hálotot mazé Majjinsen Sekkangot mazé loi giyé goi de yiánoré zana giyé. Ehón e gorif manúic ibáttun 10 lak thiañ gunari mager, ar zodi di no fare de óito gile ibáre ziyólot di félaibó buli hoiyóre yó zana giyé. Farilla ókkolé hoódde hás gorí e mamala iín Bormar koumi fózzat fosón goré de Wiratu hoóde ibá aiyóre buddí mocora ókkol donor zoriya e mamala iín ókkol Mongdo ade Butidong uçíyóre aiccé buli hoiyóre farillaye zahir gorér. Mongdor uttore Amelle Nemer Badaga Yuattei ziyánore Diyóltoli buli hoó zaga yiánot mazé Mer 5 taríkor lóti cúru goríyoré 6 tarík foijjonto Rohingya musolman ókkolóre fara gergual gorí diyoré zulúm gorér buli hoiyóre farillaye zahir gorér. Ehón Rohingya musolman ókkolór morotfuain ókkol zedún asé edún oinno zaga ókkolot mazé giyé goi buli hoiyóre hoór, zeçé górot mazé asé de juan juan melafuaindór gaar uore Mogor Bormis hókumotór militari ókkolé át tuler buli hoiyóre farillaye hoór. Ar becá-becí Rohingya ókkolóre zulúm gorér buli hoiyóre farillaye zana der. Hás gorí Bormar hókumote Wiratu aiyóre baade lóti arekbar gorom gorí diyoré Rohingya musolman ókkolóre dec sára baibolla buli kucíc gorér buli hoiyóre farillaye hoór. Hás gorí Diyóltoli hoóde zaga yiánot mazé eggúa murdar bazá diyoré noya elzam lagaiyóre decottún manúic zoi fare fán goríyoré hosúri sára Rohingya ókkolóre zulúm gorér buli hoiyóre farillaye hoór. Ehónor hálotot mazé farat mazé eggúa morotfuain nái de hétolla buli Rohingyar melafuain ókkolóre zulúm gorér buli hoiyóre farillaye zana der. Mer 5 taríkot mazé Amnesty Internationalor statement niyala diyé, zeçé Daw Aung San Suu Kyi ttún hás gorí Rohingya musolman ókkolóre Bormar hókumote zulúm gorédde iínoré fúrai féla foribó buli hoiyóre aros goijjé, zeçé United Kingdomor gobornmentottúno Rohingya musolman ókkolóre basaibólla buli Daw Aung San Suu Kyi re aros goríbolla buli yó hoiyé. Zeçé Rohingya musolman ókkolóre Bormar hókumote zulúm gorédde iín aij foijjonto bon no goré. Ehónor hálotot mazé International Fact Finding Commission loiyóre ham gorá foribó buli hoiyóre yó aros goijjé. Zodi ham no gorédde óito gile becá-becí zan ókkol luksan óibo buli hoiyóre Amnesty Internationalor mazé hoiyé. Butidongor Tame hoóde zaga yiánot mazé Rohingya musolman ókkolóre Mog ókkolé plan goríyoré farattún duñra dibolla buli kucíc gorér buli hoiyóre zana der. Hás gorí Tamer dhake ekkán Mog fara ar ekkán Samma fara diyán asé. E diyán zagat mazé Rohingya musolmanor fara yián cántir sáte asé de hétolla buli Mog ókkolé rasta rasta bom ókkol garai garaiyóre Rohingya ókkolóre luksan gorér buli hoiyóre farillaye zahir gorér. Mer 5 taríkot mazé duwá Rohingya bom fúçiyóre mori giyói, aró tin zon Rohingya duk faiyé buli hoiyóre Narinjara Newsot mazé yó lekér. Hás gorí Rohingya musolman ókkolé hoóde Bormar koumi fózzatore uzal doiya bottúor aái baade iín sur gorí plan cíka diyóre baade Rohingya ókkolóre zulúm gorér buli hoiyóre farillaye zana der. Ehónor hálotot mazé Tamet mazé górot mazé Rohingya musolmanor morotfuain ókkol táki no farer buli hoiyóre hoór. Becá-becí Rohingya ókkol gór sára, bari sára ógiyé goi buli hoiyóre farillaye zahir gorér. Bormar hókumote endilla ekkán ekkán farare koumi fózzat uçé fán gorí goríyoré zulúm gorér buli hoiyóre farillaye hoór. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottu daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goríle Arkan Times or daily news ore faiba.